Honorable Richard Chimwendo Banda kuti abwere pano agwire ntchito. Zikomo kwambiri, bwana, zikomo kwambiri. Blantyre moto moto, Blantyre moto moto. Tamuuze neba kuti wakwiya ndi mfiti. Zikomo kwambiri. Aliyense dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja la Chakwera. Afana molalo muli bo, koma tsopano molalo yomwe ichepese pang'ono kuti zimveke. Aliyense dzanja mwamba, kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Wathu ndani? Wathu ndani? Ndipo pa 16 tikatani ifeyo? Pa 16 tikatani ifeyo? Ulemu waukulu. So candidate wowinawina pa 16 September wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu masteni, timakunyadirani, mayi wa fuko, mayi Monica Chakwera, mulandire ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa ma NEC members anzanga onse amene muli pano. Choyamba, nduna za boma, a Vera Kamtukule, Ezekiel Ching'oma, takuonani pano, Owen Chomanika, the Right Honorable Abida Mia, the Deputy President of Malawi Congress Party, a Moses Kunkuyu, a Deus Gumba, mulandire ulemu wanu nonse. A regional chairman, Bambo Peter Simbi, ma district chairman athu onse atatu muno, Blantyre Rural, Blantyre City, that is Blantyre District, komanso Limbe, mulandire ulemu wanu. Mwachidule bwana, anthu onse achipani alandire ulemu. Senior Chief Kapeni amene mwalandira bwana pano, ma T/A nonse, ma senior chief nonse, magulupu onse, mulandire ulemu wanu. Ulemu ma supporters omvotera Chakwera, azimayi nonse, azibambo nonse, ulemu wanu. Mwakonzeka pa 16? Ngati mwakonzeka, dzanja mwamba, dzanja mwamba. Bwana President, imene imati 11 o'clock pamene tinasonkhana ndi achinyamata, patakwana anthu 23,000, 23,000 achinyamata kuyamba kumatcha ku BAT ground kuzafika pa Shoprite, anthu osadula, ponse pali achinyamata akumatcha kuti Chakwera, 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 Chakwera. Bwana President, mbuyomo anthu ankaona ngati Blantyre nkuchipinda kwa kachipani kena, koma tikufuna tiauze, Chakwera alibe malire. Chakwera amalowa paliponse. Muyesera kumaka, koma sizitani kodi? Sizitheka. Mubwere pano, simudzapeza anthu ngati awa. Amolalo, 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 ndinakupemphani mukhale chete. Muyesera kumaka, mubwera pano, koma sizitheka. Mulondola paliponse wapita Chakwera, koma sizitani kodi? Sizitheka. Chandikomera bwana, akumati kufika pamalo oti mwamangapo msewu watala, iwowo zaka 14, Bingu zaka 8, Peter zaka 6, pamodzi 14, misewu imeneyo osayimanga, koma iwo nkuyimapo, nkufika pamene ayimapo nkumanyoza Chakwera, pamene msewuwo wamanga ndi ndani kodi? Chakwera. Ndakumati palibe chimene Chakwera wakuchitirani, wina nkudzako noneza kuti mungopatulako msewu okhawo. Bwana, ine ndifuna ndinene pano zinthu zingapo, ndigwira ntchito zingapo, koma choyamba ndifuna ndinene zifukwa zimene Amalawi takonzeka. Pa inenso nkakuvoterani, mtundu wanga ukakuvoterani, kumene ndinakwatira ku Thyolo akakuvoterani, paliponse akakuvoterani, aliyense akakuvoterani. Koma ndikufuna ndinene zifukwa zokwanira. Zifukwazo ndiziyambira chigawo chino chakumwera, ndiyambira pa khomo penipeni papita Mutharika, kuti stadium imene anakanika kumanga, mwamanga ndini, Your Excellency Dr Lazarus Makafe Chakwera. Bwana President, ofesi yapamwamba Malawi yonse ino ya DC. Ya polipoli yokongola imene DPP inakanika kumanga ku Thyolo, mwamanga ndinu aChakwera. Mu ulamuliro wawo, boma lonse la Thyolo sanamange nyumba ya polisi olo imodzi, kuyambira ku Masambanjati mpaka na ku Luchenza, pamene inu mulamuliro wanu mwamanga nyumba 50 ku Thyolo pa Luchenza pokha, Your Excellency. Chifukwa chake akabambe anadzanena kuti iyayi, DPP ya Bingu ndi DPP yapita njotani kodi? Yosiyana. Pokhapo mgwirizane nawo akabambe, chifukwa anthu akuthyolo alipo ambiri pano. Palibe chimene angaloze mu nthawi yapita Mutharika chimene anthu akuthyolo anatani kodi? Anachionapo ndi maso awo. Bwana, ndibwere muno mu Blantyre mosunga nthawi. Kunkuyu amakhala ngati akuonera notsiza ngazi paselipa. Mudandituma, anthu akumanja amasowa msewu watala. Ndinadzapanga launch pompa msewu watala. Bwana, munandituma ineyo kuti ndibwere paKanjedza, 16 km road, mwamanga ndinuyo, Your Excellency Dr Lazarus Chakwera. Munandituma bwana, ndipite ku Chilobwe, kuyambira ku Stella Maris kumakwera mtunda, msewu watala umene uja mwamanga ndinuyo aChakwera. Bwana, ndipite ku Ndilande, Makhetha Ndilande Road, mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndipite ku Chilomoni, msewu cha mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndiye mbuyo mosemo enawo amatani? Enawo amapanga chiyani? Ndiye inuyo ngati mwamanga misewu 5 muno mBlantyre, chingakanike ndi chani kumalizitsa misewu yatsalayi? Your Excellency, kunoko mwapanga zambiri. Building yayikulu ya polisi yokongola pachichiri pomwepo, mukamakwera mtunda, ofesi zokongola. Mwapanga zitukuko zooneka ndi maso, kuphatikiza zija amanena Senior Chief Kapeni. Mulungu yekha azikudalitsani. Nditsetsereke kuzomba, stadium amakanika kumanga ija mwamanga ndinuyo aChakwera. Nditsetsereke komweko, misewu yatala yakuzomba yonse ija amakanika kumanga DPP, mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndipite pa Balaka, msewu wa Msipe uja wochoka pa Msipe kufika mpaka na Balaka umene sumamangidwa, mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndibwerere ku Lilangwe, msewu wa Lilangwe Chingale Road umene umakanika kumanga, mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndifike pa Mangochi, pa Mangochi ofesi, misewu yonse yatala ku Mangochi mwamanga ndinuyo aChakwera. Pa Cape Maclear Road mwamanga ndinuyo aChakwera. Chipatala cha Makanjira mwamanga ndinuyo aChakwera. Anali kuti? Anali kuti? Anali kuti nthawi yonseyi? Kwacha! Tamverana nyamata inu, mverana nyamata inu. Tikunena kuti zikomo kwambiri anyamata inu. Bwana, ineyo munandipatsa unduna wa Local Government. Mutu mwangamu sindingaonere, ndimangotchula zitukuko, chifukwa dzuwa salozerana, dzuwa limaoneka lokha. Inuyo paliponse ndikapita ku Nsanje, chitukuko cha njanji. Ndipite kaya nyumba za polisi pa Chikwawa, mamanga. Ndipite kaya konkuno, nyumba za polisi pa Mount Pleasant, mamanga. Ku Bangwe, mamanga. Kundilande, mamanga. Pachichiri pompo pa mtundapa, mamanga. Paliponse nyumba za polisi, paliponse mamanga. Your Excellency, munganditchulire boma lili limene silingatchule? Pa Balaka, misewu imakanika ija ya pa Balaka yapatawu, mwamanga. Ndili kunoko tu chigawo chakumwera, sindinapite chigawo chapakati, nanga chigawo chakumpoto? Your Excellency, tikamati ndinu mashini achitukuko, tikunena zona zooneka ni maso. Kwacha! Pali chinthu chimodzi, anyamata mulalo, please kalani chete. Mulalo ndikuifuna, koma this is very important. Pali chinthu chimodzi chimene ndikufuna ndinene pano. There is something unique ndi leadership yanu, bwana. Mapurezidenti amasankhidwa mbuyomu amakonda kwawo kumene iwo amachokera, pamene inuyo mmanena kuti ndimtenge Malawi ngati ndani kodi? Malawi. Chitukuko paliponse. Kukalonga kuli nyumba za polisi, kupiyana kuchitipa, ku Mount Meru msewu wa M1 Road, kuja ku Lumbadzi msewu, kuja ku M5 Balaka, kukafika mpaka na kuja ku Nkhatape, kwakaphatenga mpaka na Nkhotakota, konse kuli misewu. Mumagawa chitukuko mosayang'anira kumene inu mmatani kodi? Mmachokera. Your Excellency, ndinu katundu weniweni wa chitukuko. Ndinanena dzana, mumachita zija amati mzimayi akakhala atapereka mapasa azigona chotani kodi? Chogadama. Uyu ayamweko, uyuso atani kodi? Ayamweko. Bwana, ine ndingathe kuyankhula za ulimi. Ineyo amanena aja A Senior Chief Kapeni kuti irrigation scheme yayamba chifukwa cha NEEF. Zikomo kwambiri. Kudzafika lero mwapereka ngongole kwa Amalawi oposa 300,000, 300,000. Muja munkati ndidzapereka mwayi wa ntchito, anthu ayena ankaona ngati ntchito ya muofesi yonyamula CV nkukafunsira. Imene ija ndi ntchito, tithokoze, koma pali ntchito imene munthu payekha amagwira kuti moyo wake uzipita pachani kodi? Patsogolo. 300,000 Malawians amene alandira ngongole, amene wowo pawokha athandizidwa kuyamba mpamba. Koma inu mwatidabwitsa, mwanena kuti no, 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 300,000 Malawians akuchepa, NEEF ndiyitsegule ikhale tsopano banki kuti Amalawi onse athandizike. Your Excellency, Mulungu adzikudalitsani. Pa chimene chichitike tsopano, ngati 300,000 anathandizika panopa, tsopano chichitike tizingopita anthu ku NEEF nkukatenga ngongole za ulimi. Malo mwa matumba 2, anthu achitenga matumba 15, 20 nkumakalima, akhale nchakudya chokwanira, china agulitseko, moyo nkumapita pachani kodi? Patsogolo. Mulungu yekha azikudalitsani, bwana. Nkuthokozeni. Ku ulimi komweko mwayambitsa ulimi wa mthirira, mwapereka ndalama 99 billion kuti mthirira akhale paliponse, mthane ndi njala. Ku ulimi komweko mwatukula alimi kagulidwe ka mbewu. DPP mene imagula mbewu imagula mwakuba, soya 100 kwacha, nandolo 50 kwacha, anthu nkumalima, miyoyo osapita pachani kodi? Patsogolo. Vuto ndi chilala kuti anthu sanakolole, koma anthu awana akakolola, bwana, miyoyo yawo inakapita pachani kodi? Patsogolo. Fodya amene nthawi ya DPP amagulidwa masenti. Bwana, pali zifukwa zambiri zimene Amalawi akupatsireni voti, ndipo voti imene mupeze inu, voti yapamwamba. Ndilibe nthawi ndikambeza maphunziro. Bwana, maphunziro munanena mwana asaphunzire pamtengo. Right now, Your Excellency, you are building over 11,000 classroom blocks across the country. That's not a mean achievement. Mwana asaphunzire pamtengo. Mukugula madeski kuyika makalasi, mukupanga promote aphunzitsi 39,000, mwalemba dzanadzanali aphunzitsi oposa 20,000. Komweko tikapita ku university kumene anyamata akuchokera, DPP imalipira fees wa ana, bwana, about 7000. Ikamalipira 7000, amatsalako anthu over 21,000. Then ana amphawi amasowa pogwira. Mutabwera mwati, "No, this is enough, ndifuna kuti ndilipirire mwana aliyense wa ku public university." Lero ana oposa 33,000 akulandira fees yochokera kwa inu. Mulungu yekha azikudalitsani. Apart from that, Your Excellency, mukuthandiza welfare, over ana 27,000 akulandira 560,000 kwacha. Eyiye, Mulungu yekha azikudalitsani. Ndikambe za umoyo, mwamanga ma health post ambirimbiri, over 240 health post. Koma chimene mwafika poonetsa kuti ndinu pangolini weniweni, mwamanga chipatala cha kansa ku Lilongwe. Mbuyomo munthu akadwala kansa amapita ku India ndi ku South Africa, anthu ana olemera komanso anthu andale. Lero mukuti ine ngati Chakwera, ngati mbusa wokonda Amalawi, ndifuna wina aliyense azilandira thandizo konkuno, chipatala chimene ena chinakanika kwambiri. Bwana, ndingathe kutchula any sector in this country. Misewu ndija ndakamba, paliponse. You are indeed a pangolini, pangolini weniweni amene Amalawi timuvotere pa 16 September ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Your Excellency, ndimafuna ndikambepo chinthu chimodzi. Ena amandinena, "Chimwendo, Chimwendo, umayankhula kwambiri za anthu achialubino." The Bible says the truth shall set people free, and ichocho nchoonadi. Nthawi ya ulamuliro wa DPP anamwalira anthu 189 kuchoka mu chaka cha 2017 mpaka na 2020, anthu akhungu la chani kodi? La chialubino. Lero mutangotenga mpando inuyo, palibe wachialubino amene watani kodi? Wamwalira. Izizi olo mundinene musandinene, koma ndizotani? Zoona. Koma above that, bwana, taona ku polisi anthu achialubino akulembedwa ntchito. Above that, taona inuyo, bwana, mukusankha ma presidential advisors anthu achialubino. Above that, mpaka na members of parliament pano alipo. Stephen Burgess ali kuti? Tabwera, Stephen Burgess. Your Excellency, Stephen Burgess ali mu National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party. Stephen Burgess ndi shadow MP wa chipani. Ndipo akhalapo ma MP awiri akhungu la chani kodi? La chialubino. This is an example on how Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, apart from protecting persons with albinism, he is empowering them. Akuwapatsa tsogolo. Kunchinji tinaona mwamanga nyumba za anthu achialubino, mujamanena ya Moses Kunkuyu. Izizi Mulungu azikudalitsani bwana. Wina afune asafune, ndinu mtetezi wa anthu achialubino. Izizi palibe angachotse, mwateteza anthu. Kakhale pasi, Stephen. Koma zonsezi ndanenazi chifukwa choti munadzuka tsiku lina ndikukapatsa voti Achakwera. Zonse achita Achakwera mdziko la Malawi, zimene akuchita Achakwera mdziko la Malawi, zikutheka chifukwa inuyo simunanene kuti kwathu nkuthyolo, kwathu nkudowa, kwathu ndikumzimba. You decided one day, ndikavotere Achakwera. You gave Dr. Lazarus McCarthy Chakwera your vote. Voti imeneyo ndimene ateteza anthu achialubino. Voti imeneyo ndimene yomanga misewu. Voti imeneyo ndimene kupereka fees kwa ana. Inuyo tsogolo lanu, tsogolo la ana anu lili mwa uyo Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Your Excellency, ndimalize section imeneyi. Pali chimodzi mwachichita bwana. Ichichi mwaonetsa kuti munthu amakhala mphatso yochokera kwa Mulungu. Kwa ifeyo tayiona uniting Malawians. Bwana, mapurezidenti enawo amakhala patron wa mtundu umodzi. Inuyo munakana kuti sindikhala patron wa Achewa, ndichita embrace Amalawi onse. Alomwe amayang'ana inu, Atumbuka amayang'ana inu, Asena amayang'ana inu, Amang'anja amayang'ana inu, Ankhonde amayang'ana inu, ndingoti mtundu wonse wa Malawi timayang'ana inu. Dzana dzulo munali ku Mshangano, sabata yatha munali kuja kumthetho, sabata inayo munali kuja kukulamba, kenako chiwanja cha Yawo. Alomwenso akakuyitanani mupitako, chifukwa ndinu amene mmadziona kuti dziko lonse limodzi. Mapurezidenti enawo anakanika, koma inu nokha ndinu president okonda dziko la Malawi. Bwana, ndisati kuyankhula kwakoma, ndili nako kantchito kochepa kwambiri. Mundilole, sindikutengerani nthawi. Ndipemphe makandidate onse a MCP muno Blantyre, tabwerani kutsogolo kuno mwachangu. Kwacha kwacha! Kodi a information muli nawo microphone a roving oyenda zitheka? Nimati adzichule dzina pamaso.